Kadagiti agundaway gagayon ken kabsat ket inak ipadanon detoy panakiyasar sarita ka ken ni ABC Federated President Honorable Elmer Pailogna iti probinsya nga Ilocos Norte. Inak inamu kanya na mga kaibigan no kumusta met dagiti padana nga frontliners kadagiti nagduduma nga barbarangay ken nagyaman met kadagiti tumultulong kadagiti sa amin nga frontliners kagrunaan na dagiti agipapay kadagiti ayuda para kadagiti mausar dagiti frontliners kadagiti nagdudumang luglugar iti probinsya nga Ilocos Norte. Matayat nga isa-isayang kadiri enhanced community quarantine iti barbarangay iti intermedio nga probinsya iti Ilocos Norte. Kita ti mensahe kadigidi apong miyembro iti BHERS, iti apong kapitanes ket langata aginanos tayo ipatpatungpal tayo iti inyat nag ti gobernador tayo nga ios iti probinsya tayo tapno na pinpintas metlaeng agpapada tayo iti sistema ken proseso iti panag-implement iti IO nga inyat ng gobernador tayo. Kita sapay kuma datayo nga miyembro iti BHERS agkikisa tayo, agtitinnunos tayo, agtitinulong tayo tapno maminpinsan nga mapaksat tayo dito COVID-19. Mo tayo met nga dito ket nakadelikadong sakit. So nga namnamaek iti apo nga kakaduwak nga agserserbi iti barangay, iti apo nga member iti BHERS. Kita kaya tayo dito yung laban tayo iti COVID-19. Napintas unay kada dito nga private entities, private individuals, ken companies nga tumultulong kada kami nga kadigiti kasapulan mi nga agserserbi iti barbarangay. Lakita yamanan mi unay kadigiti napintas nga panagpuspuso na mang-ipaay ka digiti tulong ken ayuda nga umaymet kada kami. Lakita digiti ket dakkelabanag ken dakkel iti maitulong na para kadigiti kadwaming agserserbi nga BHERS iti barbarangay.